Arkadaşlar Altus'un çamaşır makinesini tanıtıyoruz bugün. 8 kilo yıkama, A sınıfı, yüz yıkamada 47 elektrik akıyor. 8 kilo 3,5 38 süresi var. 45 su tüketimi var. Sıkma derece 72 desibel. Meme yıkama, ön yıkama, yumuşatıcı. Kazan çelik arkadaşlar. Pamuklu şeylerine gelelim. Programlarına. Pamuklu Eko 4060 sentetik mini 14 narin yünlü elde yıkama, koyu lekliler, karma, sıkma pompa, doğrulama, kazan temizleme, hijyen, leke, gömlek yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tambullu havalandırma, soğuk yıkama yapabilirsiniz. Sıcaklığı arttırabilirsiniz, sıkmayı düşürebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Hızlı yoğun tambur, su ayarı, bitiş süresi. Arkadaşlar buraya tambura bastığımız zaman 3 saniye çocuk kilidine giriyor, su ayarı yapabiliyoruz 3 saniye. Bitiş 1 saat 2 saat yapabiliyorsunuz. 1000 devir çamaşır makinesi. Şurada depomuz var, pompa arkadaşlar. Buna 6 ayda bir temizlemeniz gerekiyor, 6 ayda bir. Cihazın temizliği için, yani salda için arkadaşlar. Ayda bir kazan temizliğini yapmanız gerekiyor ki kazanda bir şey varsa onu şey yapsın, temizlesin. Kazan temizliği yapacaksınız. Bunu da 6 ayda bir temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bunu temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da çıkartabiliyorsunuz, yumuşatıcı şeyi. Burada deterjan şeyleri olabilir arkadaşlar. O yüzden şey yapmanız gerekiyor. Temizlemeniz şart. Arkadaşlar 1000 devirlik çamaşır makinesi, gördüğünüz gibi kodu böyle almak isterseniz 1000 devirli. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videolarda abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, like atmayı, çanları açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.